Berita nangkan tu. Memorial Pavilion dikena ngenang rayat Sarawak ke gawa maya Perang Rayat China ngelaban penyelawai Jepun udah dipenyadi ba Taman Sahabat Malaysia, China di Kuching hari Tiga tu tadi. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Profesor Doktor Sim Kui Hian madah, palan nya digaga bela nyadi basa ngagai rayat Sarawak ti besaup ngelaban penyelawai Jepun menya. Many Chinese Sarawakians volunteered to support China's resistance against Japanese invasion. A little known but powerful chapter of shared history and sacrifice. This pavilion stands not only as a physical structure, but as a symbol of remembrance, respect and recognition for the contributions of the Nanyang Volunteers. Bejaku maya bejadi ke pengerami nya, iya mega madah, pavilion nya ukai semina meri awak ngagai rebak diatu, nemu agi sejarah tang tau bendar endur bala mayuh, ngenang baru pengawa ngetan pengelikun seraya negap kaul enggau pangan diri. Iya ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Batu Kawah bela madah, kepala nya digaga ari kerjasama Perintah Sarawak enggau menua Yunnan di China dengan program Yunnan Hand in Hand.